Ja siin hoopis kontrarünnak Paidele, vaata, mis välja mõeldakse. Päris palju ruumi nüüd. Ja Sahvaiko lööb ja Sausilt väga kena tõrje siin. No, eeldatavalt sina peaks rohkem palju hoidma, siis Niine pole ka natuke mängukindlust. Aga siin päris huvitavalt põrka pall, Jograf Siim ja lööb ära ja Rakvere Tarvas läheb 1-0 juhtimi 15. minutil. Väga huvitav pall sinna, seal Paide ei saanud kuidagi sellega hakkama ja Juhan Jograf Siim võtab selle palli ja tulistab vasakuga alla nurk ära ja Rakvere on 1-0 ees ja see teeb kindlasti mängukäigul ainult tead, et vaatame kohe kordust ka siin väga nii-öelda kiirelt see olukord tekkis, et tundus suhteliselt vähe konkreetne pall ja mitte nii-öelda üleli ja pisut aegis selle palliga liikus ja tuli ka palli kaotus Novopaši. Nüüd on keskvälja päris palju ruumi. Varendi ka vasakul äärel tõusmas. Leiab Sahavaiko. Sahavaiko on liini taga ja pall läheb sisse. Paide viigistab 1-1. Väga lihtne ja kiire värav jälle pealt näha, et palli kaotus Jograf Siimilt. Nüüd kõita Novopaši võtab palli ilust sooni sööt vanameister. Ja Czeslah Sahavaikole, kes jalga ei värista ja saadab palli külma närviga alla nurka. Kas siin mingi team talk või kerge selline tundus juba, et võibolla isegi mingi huvitav celebration, aga seda veel ei tule. Varendi, vaatame, kas annab kasele, leiab Sahavaiko sealt. Sahavaiko võtab ise ette, aga oi kui kena tõrja nüüd jälle Sander Susilt. Paremalt ääret ette võtta, oi kui kenasti seal sidaaniliku rulette ja seal nüüd, kas andaks viga. Kõvasti nõutaks ja tundub, et lõpuks see tuleb. Laarin seal kõvasti seletab, siin tundub, et läheb kergeks pusklemiseks ka. Päris naljaks sa vaadati, Joosep Juha ka seal nüüd ja sisemängus ei ole. Ja, et just see olukord nagu eskaleerus olukorras, kus... Ja punane kaart! Samal ajal uudiselt Tartus, kus Pärnu linnameeskond on lõpuks värava põua murdnud, 1-1 löönud. Aga Roosnub siin värava ees ja on 2-1 kohe! Minut jõudis mööduda Aleksei Laarini punasest kaarist, kui Paide ära karistab ja Mark Oliver Roosnup võib tõhistada ja käed võidukad taeva poole lüüa. Paide on 2-1 ees ja Rakvere on nüüd väga keerulises seisus, peavad nüüd vähemuses seda viigiväravat otsima hakata. Et kui tundus, et võiks isegi öelda teenitult, kuigi Rakvere on ju on väga sümpaatselt siin võidelnud. Aga nüüd teisel pool! Siin võimalus muutuvad nii teised alt ja kas Rakvere lööb 2-2? Rakvere lööb 2-2 ja siin 63. minutil ja kas see on Siim Rannamäe? Väga huvitav sündmuste areng siin tõesti järjekordne minut ja 2-2, et kus see nüüd tuli, et siin endal ka pilt korraks eksas, et vaatame siin Rannamäel, see täiesti vaba oli paremal äärel ja nii nagu sealt vastu tuli, vaatame nüüd see äärevahe, et siin tuleb Rannamäe on täiesti vaba. Äärt, seda veel ei ole, vaatame siin karist löök, vanameister Sahavaiko. Ja värav! Czeslah Sahavaiko endale omaselt selline kaval pall sinna värava alla, et kas keegi paneb jala vahele või üritab ise lüüa ja see oli selline kahe vahel löök. Pigem isegi üritas lüüa, kela pall ette nurka ja kas see nüüd see lööb külbis nüüd Sander Susi südame tunnistusele, et meetmed, kuidas seda Paide värat rünnata, aga nüüd hoopis Toomet tulemas, seal oli päris palju ruumi, oli variante päris palju, aga ei suuda seda head lahendust leida. Nüüd Tomson, teine värske mees, on seal jätku olukorras olemas ja võtab selle penalti välja ja tabeli tippu koos Sagari tugiainega. Ja Sahavaiko lööb selle kindlalt ära, ükski närvi liigu ja Paide on 4-2 ees 80. minutil ja tundub, et kas on sellega asjad otsustatud, Rakveri ju vähemuses ka ja nüüd Sahavaiko tõesti väga külma närviga selle palli sinna värasse veeretab ja Susi teisele poole saadab ja Sahavaiko niilib seal 7. väravat, pall tuleb ka sinna alla ja Sahavaiko lööb latti, oi kui lähedal oli Sahavaiko tänane 4. ja hooaja 7. Viimased pallid veel tundub, et jah, nüüd usun, et kohe vile meil kõlab. Nii on, Paide võitnud 4-2, 3 punkti neile, Rakverelt väärt võitlus, aga nagu öeldud, siis Aleksei Laarini.